Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer la revue de presse i wen-id-heggaɣ ass-akini n lḥedd 28 furar 2021. D yiwet la revue de presse anda nebɣa ad d-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini, ladɣa ɣef temlilit i yeḍran iḍelli, i iɛeddan iḍelli deg unnar n 5 juillet di Lezzayer Tamaneɣt, anda la JSK, akken teẓrem, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Lezzayer. D acu i d-wwin yiɣmisen? Lḥaqiqa, menɣir la presse sportive i d-yewwin s ttefṣil akkit d acu yeḍran, tiyiḍ, les pages nniḍen sportives, llan wid izeglen même tilɣuɣa ur d-wwin ara fell-as, axaṭer nutni l'heure de bouclage, ttɣawalen bac ad ssufɣen les journaux, donc les pages sportives, ulac même pas championnat ur d-wwin ara fell-as, mačči akkit, mais lketra akkagi. Donc, d acu i d-yellan ass-akini, compétition, akka d-tettwalim dakini, yexdem-d à la une, JSK, échec et mat, la leçon tactique de Lavagne. Donc, am wakken rran-as tajmilt i Denis Lavagne, imi d netta i irebḥen di temlilit-agi diɣenni, une autre manière bac ad d-beggnen leqdic-ines akken i t-walan. Sin ɣer-s, bien sûr, toujours à la une, ad twalim akkagi, Ḥemrun, une victoire amplement méritée. Ɛibud, le grand mérite revient à Lavagne. Bounoua, on a fait un grand match. Voilà. Donc, d wakini i d-wwin à la une compétition ass-akini, di à la une du journal, bien sûr, anda i d une grande partie, la une, tewwi-tt la JSK, xas yeɛni twulef la JSK tettawi la une n la compétition. Di tewriqin n daxel, ad twalim akka dakini, Lavagne métamorphose la JSK, meɛna-s yefka-yas udem nniḍen i la JSK, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi, donc, amek i s-qqaren, Lavagne, surfet-iyi. Syin ɣer-s diɣenni wwin-d la déclaration n Ɛibud, iwumi ara d-nuɣal mbeɛd, anda i d-yenna la tradition est respectée. Aṭas n wawal i d-yewwi, a wen-id-nexdem une page spéciale ɣef wayakini, ɣef Ɛibud, d acu i d-yewwi zdat n tɣamsa. Sin ɣer-s, wwin-d ɣef Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer i yeččan tiyita, imi tura Almas akked Ɛemrani, c'est le divorce. Akka i t-id-xedmen, donc imi texṣer zdat la JSK Lmuludya n Lezzayer, ça a provoqué une réunion d'urgence ara d-yilin ass-akini gar Almas, donc imḍebber ameqqran n Lmuludya, akked Ɛemrani, asleɣmay n Lmuludya. Donc, d ayen meḥsub i yuqmen, i yessekcem tamsalt-akini, lexsara-yakini i texdem Lmuludya n Lezzayer di zdat la JSK, d ayen ara d-yawin iɣeblan i Lmuludya. Akken diɣenni, akka i d-wwin dakini dima compétition, nnan-d belli iḍelli di les vestiaires, imyuraren n Lmuludya ssawalen ar tuɣalin n usleɣmay Neɣiz. Neɣiz, akken teẓram, yettaxer, axaṭer yessekcem iman-is i temsal les salaires, waqila, waqila yessekcem iman-is i temsal les salaires. Di L'Expression, L'Expression yewwi-d surtout ɣef la Ligue 1, yefka-d un point de situation akkit, anda d-yenna la JS Saoura, akka tettwalim, tewweḍ à les commandes, donc d nettat i yellan tura ɣef uqerruy n tilɣuɣa, mais provisoirement, bien sûr, provisoirement, attan la JS Saoura, d nettat i yewwḍen ɣer umkan amenzu. Tura nɛeddi ɣer Le Buteur. Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, nnan-d les Kabyles étouffent le Mouloudia. Ɛibud di tama-s yenna-d, on a dominé et on a gagné. Nniɣ-awen-id ad d-nawi umbeɛd yiwet tewriqt beddemma ɣef wayen i d-yenna Ɛibud, akka ciṭuḥ mbeɛd la vidéo-yakini ɣef la revue de presse. D'ailleurs, voilà, wwin-t-id akk, wwin-d akk awal i d-yenna Ɛibud iḍelli, on a dominé et on a gagné, le buteur i d-tettwalim akka dakini. Le buteur ula d netta yerra lwelha-s ɣer wayen itteddun di Lmuludya mbeɛd lexṣara-yakini i s-d-yeḍran i terbaɛt-akini. Yenna-d ula d netta, les jours de Ɛemrani sont comptés, meɛna-s ussan n Ɛemrani di Lmuludya qrib ad salin. Voilà. Ayen diɣen ad nuɣal ayen i d-wwin yiɣmisen, wwin-d ɣef temlilit n wass-akini gar CRB, Cabab Belwezdad, akked terbaɛt n l'Afrique du Sud, Sundowns. Anda akka tettwalim, nnan-d Dumas yenna-yas, je veux que mon équipe soit un peu plus insouciante et moins calculatrice, lmeɛna-s ilaq ad leɛben lleɛb zeddigen u xlaṣ, akka i yettwaxdem ɛla kulli ḥal. Denis, dɣa Franck Dumas, Franck Dumas i d-tettwalim akka dakini tteswira tamecṭuḥt. Ula d Compétition yewwi-d ɣef wayakini, ɣef temlilit-agi Dar Ssalam, anda t-steqsan à distance, neɣ amek i xedmen, s tilifun, bien sûr. Anda Dumas yenna-yas objectif les 3 points, ilaq ad d-awin les 3 points dina, di la Tanzanie, di Dar Ssalam. Ula d, amek i s-qqaren, ula d L'Expression yewwi-d ɣef temlilit-akini, la Ligue des Champions, phase des poules, deuxième journée, anda le Chabab veut la place de leader, leader, hein, mačči leader. C'est leader, c'est en anglais. Lmeɛna-s dakini d amkan amezwaru, terbaɛt anda tella CRB akked terbaɛt akini d wara turar ass-akini ɣef ssaɛtin di la Tanzanie. Voilà. Donc, voilà, d takini i d la revue de presse n wass-akini, awen-iniɣ kan, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal surtout ar wacu i d-yewwi Mass Ɛibud Milud, s yisem-is d win iheddren s wudem unṣib la JSK, u daɣen d amyurar iḥemmlen akkit les supporters la JSK, ancien et toujours vedette la JSK. Iḍelli neɣleḍ, nenna-d yessaweḍ 70 iseggasen di leɛmer-is, lḥaqiqa nerna-yas ɛamayen, lḥaqiqa yesɛa 68. Iḍelli yessaweḍ amuli wis l'anniversaire-ines, 68 ans. Voilà. Ad s-nini amuli ameggaz, ad s-nini nettmenni-ak lxir d lehna, teɣzi n leɛmer, tazmert d tzemmurt, akken qqaren Leqbayel-nneɣ. Voilà, akkagi kan i s ara nfak la revue de presse n wass-akini n lḥedd 28 furar 2021. Ad nuɣal, tḥadret ad tettum tameddit-agi, normalement ɣef 7 neɣ 7:30, ad nuɣalet ɣer temlilit n Dimanche Soir Foot akked umeddakel-nneɣ Racid Ḥamudan, aneɣmas Racid Ḥamudan, yessnen mliḥ adal n ddabex uḍar, u diɣenni surtout la JSK. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.